Hamu akadongan sahuria, marpungu dohita nuaing di bagas joroon. Lahu patupahon parpunguan parningotan hamamate ni Tuhan Yesus, nagabi hataridaan ni holong ni rohani di bata, naso halopoani tuhita jolma pardosa. Taida ma idu ni hapor siota namanaun hapor suhon, dohot haleaun ala ni hita. Hita hiaddo na ikon hona toruni patik, alai sude burai nunga dituhuk Yesus anak ni di bata parholong roha naso hatu dosane. Marhite parpunguata di parningotan hamamate ni Tuhan Yesuson, naing ma lam takas di rohata, naung di paubu de batari mas na tuhita. Masay balgado asini rohana midahita pardosa. Marhite-hite goarni di bata ama, dohot goarni anak na Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni todi parbadia na tumo palangi dohot tanoon. Amin. Si Tuhan ni malim si songonido tamadi hita, nabadia, naso jahat, naso marlidang, naso marbolat sian akka pardosa, naunggabe tumibo sian akka banua gijang. Naso polaganu ari songon aka situani malini, mamboan jumolo pelean taringot tu aka dosana sandiri. Dungi taringot tu dosani natoropo. Ai sahali doi diulahon, dina mameleho dirina ibana. Haleluya. Martang yang mahita. Alia manami jala di batanami, para si rohana sumurung doho di sude jolma manusia. Nunga dilehon ho anakmu, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami, manaon haleau doho isa-hisa ni bagi. Pola mati tarsilang, asa malua hami sian gonggoman ni sibolis. Say parrohai mahami, mami kiri panaunon ni anakmi, asa maruli hami marhite siani di hasesaan di dosa, dohot di haluaon sian hamatean padu halihon, asa dapat tami hanguluan saliling-lilingna, marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami, anak kaholongan ni roham. Amin. So
tangihon hamu mapati ni dibata, imapatik parjulu dohot lapatanna. Ahu do jahu ba dibatam ninna dibatata, dang jadi marakup ahu bahenommu dibatam. Dia do lapatan ni odo, ikon ubiar rohata jala humolong, jala upos mida dibata, asa mida nasa na adong. Atong rap mangidugugu mahita tuadupan ni dibata. Ale Tuhan dibata, say pargugoy mahami, mangulahon na hobar tupati mi. Amen. Tato poti madusata tuadupan ni dibata martangiang mahita. Ali amanami jala dibata nami na di banua gijang pargugu naso hatudusan. Pardinggan basa doho jala rodi saliling-liling na do asini roham. Say marpamuati maroham di hajahaton nami, jala say unang beingot ak kadosa nami. Jala jok-jok doh sumbuli hami rimasmu marhitesian pangalasion nami. Oleh Tuhan, say unang paingot-ingot pangalasion nami i. Unang alang asini roham, say urupi mahami ho ali Tuhan di bata hatuan nami. Palua hami, jala sesa dosa nami, alani anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Parvati
Tabigi mahata baga-baga taringo tu hasesaan ni dosa. Alani pangalosiot tado ubahen na tartulang Kristus. Jalabinahen ni hajahato tado ibana mabugang. Ape tu ibana pisang-pisang parhitean ni hasonangata. Jalabinahen ni bugang na malum itahilala. Hasangapo ma di debata na digidjang. Tabigi mahatani di bata turpuk epistel di ari pardingotan di hamamate ni Tuhan Yesus sadarion. Imana tersurat di Pesalmen biddu 22 ayat 2 sahatu 12 tajahama marsika sorin. Ali di bataku buasa tung tadi konom muau. Sai madau-daudo aka hatani anggukon sian hatuauku. Ale di bataku, sai jojo do awarian, alai dang mangalusiho, jalabor min pedang jupang au hasonan. Alai nabadia do anggoho, marhabang sahon akka puji-pujian ni Israel. Marhaposan tuho do akka opunami, pos do rohanasida, jadi di paluaho nasida. Tuhodo nasida mangangguhi, jadi malua manasida. Marhaposa tuhodo nasida, jadi dang tarurak. Alai dia nama yang au, dada jolma, hai resondi halak jala pargilean minatoro. Sude akan amarnida au, marekelek-kelihon au, di pangangang do babana huhut mangupir-upir. Tujahoba manian di pasahat, asa di palua ibana, di palu ibana, alai lomodo rohana mida ibana. Hodo tongon namanait au sian apuan si papos rohaku mangosob bago ni dainang. Dung tuhu au sai hodo parsigat tuaku, sian bandu Tuhan ni dainang, dope sai hodo de bataku. Unang madau-dau ho sian au, ay donok nama parmaraan, ay suadong si partupak, ido sahatna. Martua do akan natumangihon hatani di bata, jalan nau piopsa. Amin. Yesus,
taha tidak ko maha porsiaw tay, songon na hina tidak ko nidongat ta saha porsiaw di sadok portibion, ra mahita madok. Au porsea, ido ama pergogo naso hatu dosan, na tumo palangi doho tano. Au porsea di Yesus Kristus, anak ni debata Jehovah nasa sadai, imana tinibuhon ni si Maria, na gabi-gabian si Anton di Porbadia, adorang sohabubuhan. Ido tuhata na tumaw na bernit, di panghuman ni Silatus, na matetrapajal loibana di hau pinarsilang. Na tua tubanotoru dunitanom, na mulak mangolu diari patuluhon, na manaik tu surgo, lahud tu siam ni debata Jehovah, amanai pargogo naso hatu dosani. Disimay bana pay mamula sogo tu tanoon, manguhumi halak na mangolu doho na mate. Ahu porsea dito di Porbadia, jala adong sada huria na badia, huria hato panihalak Kristen akka na badia, doho dihasisan ni dosa, doho dihatay na madok, mulak mangolu sogot dagini halak ng mate, dohot dihanguluan na sora suda. Amin. Tatangihom majo sunggul-sunggul di parningotan hamamate ni Tuhata Yesus Kristus, Jumat tanggal 2 April 2020 sada. Naparjolo pukul 10:04 WIB ima parminggu na hohom hamamate ni Tuhata Yesus. Napaduahon acara ulaw na badia dung sidung papungu pelian. Napatuluhon di hari Minggu tanggal 4 April 2020 sada pukul 5 WIB manang buha-buha ijuk ari haheheon ni Tuhata Yesus tapatupado di garejaon. Songoni majo sunggul-sunggul dihita di bagasan tikyon mauliate. Dami ni dibata na sumurong siyan sa luhut na roha, ima na mga ramoti aka ate-ate dohot pikiran muna, di bagasan Kristus Jesus tuhatay. Amen. Ruas na hinahulungan di bagasan guar ni Tuhata Jesus Kristus. Tajalo mahata ni dibata di parningotan ari hamamate ni Tuhata Jesus Kristus sadarion.
Imana tersurat di Evangelium Lukas bidu 20 mamuka sian ayat 44 sahat rodi ayat 48 songonoma tersurat disi. Jala Maria pukul 12 songkop mana holomi tu sandok tanui sahat rodi pukul 3. Ai makolo mamatani arii jadi maribak mahiri-hiri na dibagas joroi bola 2. Dungi mar suara nagugo ma Jesus nin nama amang tu bagasan tanganmu mahu pasahat tondiku. Jadi dung didoki tosma hosana. Marnida nama sailet nani dipuji ma debatanin nama tutudo halak natigo roha doon. Jadi sudina toropi marluhut may nodor masih topuk adorana marnida nama sai laos mulak ma ido yanggo sahatna ruas na hinaholongan di bagasan guarni Tuhata Yesus Kristus di ari sadarion nang sahat dohita tu parningotan di ari hamamate ni Tuhata Yesus Kristus taringot tu hamamate ni Tuhata Yesus adong marhira 176 hali di taringoti yang go di padan nay baru asing na di padan narobi marumakon panurirangan. Artinya dalam perjanjian baru dan perjanjian lama sendiri banyak disinggung tentang kematian dan arti kematian dari Tuhan Yesus Kristus. Sadasiani molotajaha di Hebir 2 ayat 14. Takas doridok disitaringo tu hadirion ni Tuhata Yesus Kristus sadiri. Didok asa songon danak partohap dimudar dohot sibuk. Gabi sumando dohot ibana partohap disi. Asa marhiti hamatiani di pasohot ibana sibolisi namarhuaso mabahen mate. Marhiti dalan na pinilit ni debata dang tardungdung pikiran ni hita jolma pabahina ni debata nakot halongangani. Di bata naradi gabi jolma, di bata naradi patutoru khod dirina. Allah yang meninggalkan tahtanya untuk menjadi sama dengan kita manusia. Radi gabi pangului ibana pai mamate, pola tung mate tarsilang. Takas lui di hati dakon apostil Paulus di Filipi bidu 2. Allah yang merendahkan dirinya naradi patutoru dirina pai mamate pola tung mate tarsilang. Takas nang dipaingot hita marulak noni marhiti hiti hata ni dibata nang sian jamita namati do Tuhata Yesus Kristus ala ni dosa ni hita jolma bukan karena kejahatannya. Gabi mangona itu ibana do dosa saluhut portibion dosa ni saluhut hita jolma. Alani parningotan di ari hamamate ni Tuhata Yesus Kristus idu asa gabi parningotan na luar biasa di sandok portibion na mulana songon rehe-rehe alay nuaing gabi puji-pujian di saluhut akan na porsea. Alani di hamuna ruas na hinaholongan di Tuhata Yesus Kristus asa molo makatai hita taringo tu hamamate ni Tuhata Yesus Kristus. Sa sitong nadang tarsirang isian nama katai hita taringot tu si taonon na. Tulu ari padodot huriata patupahon ima taringot tu minggu manang pertangyangan pasyon. Mengenang kembali jalan penderitaan na binolus ni Tuhata Yesus Kristus sampai ke peristiwa salib. Jala memang peristiwa Golgata ima peristiwa sejarah na paubahon ngulu ni hita jolma. Ala hamamati ni Yesus ima hamamati na paluahon. Itu sebabnya kematian Yesus bukanlah kematian yang sia-sia, tapi kematian Yesus itu adalah kematian yang menyelamatkan. Kematian yang memulihkan, kematian yang memberkati, kematian yang memberikan pengharapan baru kepada seluruh orang percaya. Di atas Kalvari, Yesus telah membayar harga dosa-dosa kita.
Ia yang benar, Ia yang sempurna, Ia yang tanpa dosa, tapi rela dikutuk, rela dituduh, rela difitnah, rela menderita seperti domba sembelihan, seolah tidak berdaya, supaya kita dapat dibebaskan dan diselamatkan. Di 2 Korintus 5 ayat 20 sada, takasdo di hati dakot disi ai odo di patu pade bata humoko pita gabe dosa ibana naso tu madda dosa asa gabe hati goran ni di bata hita di bagasan ibana. Dosa ni saluhut tita do namangonai tu ibana. Tung hacit no di tahun tu hatai mangadupi si taononna sahat tu hau pinar silangi. Na tapi yang ko portibion sahat tu saunari. Dang tarjalu rohani portibion wasa pola ikon marhiti silang. Tuhani lako makokopita. Wasa ikon marhiti hamatian. Kenapa Tuhan harus menderita? Apa tidak ada cara lain? Idua samolo portibion hao to odo ietong nasida barita taringo tu silangi. Bagaimana bisa Tuhan harus mengalami penderitaan, bahkan harus mati untuk menebus manusia? Hao to odoi, hao to odo silangi. Hale postil Paulus takas no mangodolhon di sada Korintus 1 ayat 10 ido. Hao to odo memang silangi alai di rohaniakan alaho mago alai hagogo oni di batadui laho paluaho kita. Benar salib itu adalah kebodohan, tapi bagi mereka yang akan binasa, yang tidak peduli dengan keselamatan, tapi itu adalah merupakan kelepasan, keselamatan, kekuatan bagi kita orang yang percaya. Mangihuton portibion lambang hataluon, lambang hagalion, lambang dari kelemahan. Nah hinagigihon ni colma di partikian ni Yesus. Hata silang manang salib adalah lambang kehinaan. Hapidung tarsilang tu hata Yesus Kristus salib justru menjadi lambang kemenangan. Di bagas joroon, di bagas tabe, pasti adong salib. Itu bukan lagi lambang kehinaan bagi kita. Kita dengan bangga, nang pedang holan sekedar simboli, tapi bagi kita salib itu benar-benar adalah lambang kemuliaan Allah, lambang kekuatan. Itu asa dibukoe deta silang nabadiai hodo lombu-lombuki. Ala memang ikon marhiti hamamati ni Tuhan Yesus na tapes tahun na taingot di ari sadarion nunga di pamati sorop ni hamatiani asa unang hamatian si saliling nililing nabe nagabe jabarta amang dohot hinang. Kalau kita maknai arti kematian Yesus, asa unang marisuang tutungoluta di portibion, di partuhani hape ngulunya kana hinokopna, marlapatan mangulunya kana porsia. Di boto tuhatai do takas hagaliota. Nasutuk hita malua moloholan mangasahon gogota dohot kemampuata. Selama-lamanya manusia akan mengalami kematian. Tetapi melalui keselamatan, melalui salib, Yesus memberikan kehidupan dan keselamatan. Hiadu hujaha sada kisah nyata na masa di akhir tahun 1863 di Walis Selatan. Taringo tu sada ina na mangopayanakonna dengan tujuan mau mendapatkan satu tempat. Aleto pumaro badai salju menyerang inatai. Jala ala ni dasyat ni badai dangadong nabarani tururu. Laho palua koni natai doho poso-poso nai. Namun setelah badai itu reda beberapa orang mencari si ibu dan bayinya.
Setelah beberapa saat mencari, mereka menemukan ibu itu telah mati, tertutup salju yang tebal. Mereka yang menemukannya sangat heran karena ternyata si ibu tidak lagi memakai mantel yang dikenakannya. Setelah mereka mengangkat mayat si ibu, mereka sangat terkejut karena ternyata menemukan bayi si ibu itu masih hidup. Ternyata di tengah badai yang sangat dahsyat itu, si ibu membuka mantelnya. Kemudian dia membungkus anaknya dengan mantel tebal tersebut. Kemudian dia memeluk bayinya. Dia tidak peduli akan badai dahsyat tersebut. Asal mamangulu ia nakonai. Setelah mereka mengangkat, ternyata bayi itu masih hidup di balik mantel hangat yang di bawah badan ibu tersebut. Sekali lagi si ibu tidak peduli dengan keselamatannya. Ia hanya menginginkan agar bayinya selamat walaupun dia harus mengorbankan nyawanya. Bayi tersebut akhirnya bertumbuh dewasa dan menjadi seorang negarawan besar, yaitu mantan Perdana Menteri Inggris yang pernah memerintah pada tahun 1916 sampai 1922. Imana Marguerite David Lloyd George, tutup umur 82 tahun. Seorang bayi yang tidak lagi mengenal ibunya, tapi dia pasti tahu berita tentang bagaimana ibunya berkorban demi keselamatannya. Alani boydo tabayakon, kalau kita membayangkan seorang ibu yang berkorban untuk sang bayi. Ala arga poso-poso nai di inang nai. Kita juga bisa membayangkan bagaimana hidup kita yang sangat berarti bagi Tuhan. Sehingga Tuhan sendiri pun mau mengorbankan nyawanya demi keselamatan kita. Macai arga ngulu tahun dituhani. Karena itu kalau hari ini firman Tuhan mengingatkan kita melalui Injil Yohanes, Injil Lukas pasal 23 ini, yang memberitakan tentang kematian Yesus. Tabiring maamang dohot inang takasrona king di pamotohon. Mariak pukul 12 songgop manahulum tu sandok tanui sahat rodi pukul tulu. Ada kegelapan yang sangat dahsyat. Kalau kita membaca Injil Matius, diberitakan bahwa bukan hanya matahari yang menjadi gelap, tetapi ada juga gempa bumi yang dahsyat. Tanda-tanda yang menyertai pada saat kematian Tuhan kita Yesus Kristus. Bumi gemetar, ketakutan menyaksikan sang sumber hidup itu telah mati. Bahkan dikatakan tirai bait Allah itu terbelah dua. Hire-hire nadong di bagas joro mabula dua. Tirai sepanjang 18,2 meter itu terbelah dua setelah kematian Yesus yang membuktikan bahwa Allah telah mengusir kegelapan itu. Setiap manusia bisa datang kepada Allah dan merhiti ikum malim merhiti malimbe halak naporsia martangiang tu debata. Tapi semua orang tanpa terkecuali bisa datang kepada Allah di dalam Yesus Kristus Tuhan kita. Artinya kematian Kristus membawa perubahan dan pembaharuan dalam hidup manusia. Bahkan sebelum Yesus menghembuskan nafas terakhirnya, Yesus menyerahkan nyawanya dengan berkata, "Ya Bapa, ke dalam tangan-Mu kuserahkan nyawaku. Aliamang tu bagasan tangan-Mu hupasahat tondiko." Yesus mati bukan karena keberhasilan iblis. Yesus mati bukan karena keberhasilan iblis mencabut nyawanya. Bukan karena ia tidak dapat melepaskan diri dari penderitaan. Tapi kematian Yesus adalah tanda kesetiaan. Dan itulah satu-satunya jalan yang harus ditempuh untuk menyelamatkan dia. Artinya di kayu salib, Yesus itu sudah membayar hutang dosa kita.
Kaparuaho manaking nang nadipabutohon marhiti turpuk taon sahalak non Yahudi, kepala pasukan penyalipan, tung tarhatotong do. Jala tubuh dosada panidangio di ibana melihat Yesus disalib sehingga dia berkata, sungguh orang ini adalah orang benar. Artinya dengan mengakui tentang keberadaan Yesus sebagai seorang yang benar. Sebenarnya ini juga mengingatkan kepala pasukan itu bahwa Yesus itu memang tidak bersalah. Mereka yang bersalah. Yesus itu sungguh orang benar, tapi kepala pasukan itu yang melakukan tindakan yang salah. Demikian juga tadi dikatakan orang banyak yang menyaksikan salib Kristus itu masih topuk adoran Nabi. Mereka menyesal dengan apa yang mereka lakukan. Karena memang di atas salib itu tidak ada kata penghakiman. Di atas salib Yesus tidak membalas kejahatan dengan kejahatan melalui perkataannya. Tak ada kekerasan melawan kekerasan. Bahkan di kayu salib itu kata pertama Yesus justru adalah pengampunan. Ampunilah mereka sebab mereka tidak tahu apa yang mereka perbuat. Suatu pengorbanan yang tidak dapat dibandingkan dengan pengorbanan siapapun. Tidak ada pernah seorang pun di dunia ini yang pernah berkorban sebesar pengorbanan Tuhan untuk kita. Pengampunan yang luar biasa yang Tuhan sudah lakukan untuk kita. Pengorbanan Yesus yang jika kita merenungkan secara bersama di hamunama nami dohot inanami, macai luar biasa dong. Holong ni tuhatai tuhita. Pakkokopo ni Yesus nasasi tong nanay ko mabuak ko mabaon tu ganup hita. Molo argado ngoluta di Tuhani. Molo olo Tuhani manisa dosata nak kita colmape ikoradinang masih sesaan dosa. Pertobatan sejati yang sesungguhnya bukan hanya di perkataan mengatakan dia akan berubah. Alihamu bau neko mangihut marhiti-hiti pangalaho sigano pari. Pengakuan yang sejalan dengan komitmen hati, membuka hati untuk tetap setia kepada Tuhan sampai kepada akhir hidupnya. Atong halak na porsiya natakas mangauhon hamamati ni Tuhan Yesus Kristus tidak akan pernah mau lagi menyalibkan Tuhan untuk kedua kalinya. Nang marhiti pagkatayon na nang marhiti hiti pangalahona. Alihalak na mangauhon hamamati ni Tuhan Yesus Kristus ikon cupang ma hay baruon di bagasan ngoluna termasuk haradion dihita laho masih sesaan dosa. Tokinari tayhutodo ulaon nabadia. Khobar tutonan itu hatta Yesus maradupon akka sisyanna. Maradupon hita akka na porsia. Moloraditu hatai makokop hita. Moloraditu hatai manisa dosata. Radi mana kita masih sesaan dosa. Asa marlapatat tutua mang dohoti nang ruas na hinaholongan. Parningotan di abar hari hamamati ni Tuhan Yesus Kristus na taingot toho di ari sadarion. Jumat Agung, peringatan yang luar biasa. Mengingatkan kita akan kasih Tuhan yang luar biasa. Kasih Tuhan yang tidak hanya di perkataan saja, tetapi kasih Tuhan yang sungguh dibuktikan melalui tindakan nyata. Amin martangi yang mahita. Mau liati rohanami di ho Tuhan. Di asini roham lumobi di holong ni roham. Di pakokopmu. Radiho patutoru diri laho makokop pami jolma pardosa. Hamatian sisa liling-liling na hiyad do nagabi jabar nami. Alimarhiti pakokopmu Tuhan. Hangoluan sa liling-liling na. Di paradiho tuwa ka na porseya tuho sahat ro di ujung na. Ajari hami Tuhan lau mangauhon pakokop mi asa marlapata tuto nang ngolu nami akan naong hinokopmu marhay baruo kami maparyahi ngulu nami mga sahoko Tuhan. Ala argado holongmu di hami. Argado pakokopmu di hami. Ajari hami Tuhan mangargahoni
Radina kami patuduhon holong ni rohanami maraduk podongan nami colma. Radina kami masih sesaan dosa. Lumobi dinalahu patupahrulo nabadia Tuhan di arisa darion. Pahulang masiak kami. Nasay makosomi. Mangulu di bagasan rohana soturi. Alay paiyas marohado pikiran nami. Asa di bagasan hai baruo kami Tuhan manguduti ngulu nami. Pasu-pasu Tuhan. Akaruas ni huriam. Mulai siya met-met sa hatu na magudang, manang di dia bepe nasida Tuhan, nasi maroham, sa iho na mamasu-masu, sa iho na madongani, dia ka na marsahit, ho na mangali, ho na mamalum siyan parsahiton. Pasikop hay paso niya ka na marsahit, ramuti hapur siyaw nasida, asa totong marpakirimon dopak ko di bagasan ngulu nasida, akaruas ni huriam, nangakana posom. Secara khusus utangnya ko kami Tuhan nama nami pareses, natongon di bagasan parsahiton na dirawat di rumah sakit Arifin Ahmad. Tuhan, ho namad daoni pahisar pamatang niya manami. Pasu-pasok ka para medis ka dokter na mangubati parhitiammu pasikop hahi pason ni pamatang na. Sok-sokoni nang naposo mamanami padita si Topul narap di parsauran nami tungasi maroham Tuhan. Lampasikop mahay pason na ramuti nang hapur siyaon na. Asa margugoy ba na manguduti ngulo na mga sahoko nang ruas ni huriam petahe Tuhan. Asa toktong nang dibagasan pardalanan ni ngulo nami holak ko nahu pangasahok kami atong sisa manasodosa nami holan mga sahon guarnya anakmu Tuhan Yesus Kristus martangiak kami tuho. Amen. Tapuji Tuhata, marhite edeta, uhut papung pelian. Sai nang nali
masuk mahita tu acara marulaon nabadia. Taparadema rohata dohot pikirata laos tua karuas ni huria naso malua dope dohot nahona ruhut parmahnion pamicangon nang persidohot nasida di ulaon nabadia. Mari Debeta 152. Martangi yang mahita ali Tuhan debata para si rohana sumurung amanami na di banua gijang asi roham topot mahami na pungu dison adorang hupangak kami anon parpadana nabadiai lehon matodi parbadia tu ganup hami asa ditubuhon hapor siaw na mangulu di hami asa positutu rohana me di anakmu Tuhan Yesus Kristus nama kokopami pargogoi mahami macuarahon diri nami asa tarihuto kami Tuhan Yesus Tuhan nami jala asa ditubuhon hapor siaon na mangolui saitai ti rohanami asalam malungu kami tu banua gijang asa sayu masihol hami paimaimahon haroroni Tuhan Yesus amen. Hita kanaong pinarhamaw ni debata itasakap nuay mangaton parpadanan nabadiay di bahay ni tatibang majumolo manang natau hita marulaw nabadia asa unang hona uho manang ise siyak kitaw ay holan na uduk roha jala na manol soli rohana ala ni pabahenan na soture jala na manopo ti dosa na jala na porsia di hasesaan ni dosa na pinatupan ni Tuhan Yesus ido na tau mangaton parpadanan nabadiay alayak kanodohot marulaw nabadia unang bedi uloy sibulis unang bedi dati mardosa tung padaw hamu marohamu nasiyani tunggo tapok kamu mahosom dohot lati ni roha alay paingot-ingotamu matuhan Yesus Kristus naung mati jalan naung mulak manguluhumok kopamu asa tau hamu mangaton parpadanan nabadiay di baheni tatak kasih majolo rohat tabi jala alusi hamuma suku-sukunon jong-jong mahamu saluhutna. Naparjono di parhatu turuhamdo halak pardosa hosia katutubum dohot alani pangalaw sim di patik ni dibata mono di parhatu turuham dokma olo. Napadua hona marsak doroham ala dosami jala dipangi do roham naing malua hosiat dosam mono songoni roham dokma olo napatuluhon di parhatu tu roham do naung ro Tuhan Yesus utanoon panguluhon pardosa ibarat naung mati dohon mulak manguluhumok kopo mamursan jala manisa dosam mono songoni di parhatu tu roham dokma olo napau patonolo doho manggota pon sian roham
late ni roha dohot khosom ni roha, akum ni olo doho mardingkan doho talak na mangarsahi ho, jalan na olo doho manisa dosa ni dongammu, songon na pinangido ni roham, sesau ni dibata sudi dosam, molo songon ni roham, dokma olo. Atong, tapa uduk bima rohata jalata toputi masudi dosata, ihutok kamu matangiangon di bagasan rohamu nabi. Ali Tuhan di bata amanami marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami halak pardosa godang dohami ay jot hulau si hami patikmu tamado hona uhummu hami nuaing duot sogot molo baloconommu tu hami hobar tu pambahenan nami i alay ala ni godang ni asi dohot holong ni roham dohot ala ni anakmu Tuhan Yesus Kristus naung nilehonmu humoko pami alani ubay na hami mangido tuho asi maruham di hami say jalo mahami say si sama sudido sanami jalalehon tod di porbadia tuhami asa margugo hami mangalo nasa dosa dohot mangulahon na hobar tu lomo ni roham salileng di tano ondo pe hami. Amin. Atong hamu akan namanopo ti dosa muna jalan na mauas dia sini rohani di mata say sahat matuhamu na hinaporsiyaan muna mga sahon hata ni tuhata Jesus dohudo tuhamu posma rohamuna nunga sesa saluhod dosa muna marhite-hite guar ni di bata ama dohot anak dohot todi porbadia. Amin aria manami na di banua gijang say pinarbadia maguarmu say Roma harajaonmu say saut malomo ni roham di banua tongaon songon na di banua gijang lehon matu hami sadarion hangoluan siapari sesama dosa nami songon panisa nami di dosa ni dongan namar dosa tu hami unak kami to gihon tu pangujunan palua mahami sian pangago ay hodo na punah harajaon dohot hagugoon rodi hasangapon saliling nililing na. Amin. Mari dihita. Atong tangiho kamu matona ni Tuhan Yesus laho padirihon parpadanan nabadiay. Dibuat Tuhan Yesus Kristus do sagu-sagu bornginay uju tarjehi ibana. Didok mamauliate dungi di ponggoli may. Cala di parlehon matuaka sisian na hukut madidok. Calo hamu majalapangan ma. Dagi kudui na nilehon tu hamatian humokop pamu. Bahe kamu masongoni bahen parningutan muna diaw. Cala dungsun na sida mangan dibuat mapanginumani didok mamauliate. Dungi didok matuna sida calo hamuma sudi hamu manginum siani. Ia panginumanon padan nay baru maon marhite-hite mudarhu. Naniusehon humokop pamu bahen hasesaan ni dosa. Say bahe kamu masongoni bahen parningutan muna diaw. Atong Roma hamu sudi ida jaladay hamuma dinggan basa ni debata. Maradeta 150 ayat 2 1 ayat 4.
Ede nomor 194. Asada Satono.
nomor 155, Sada 14. Oh
Baita nomor 10 ayat sada. La suhu baita jongjong. Tuhan debata ali tondiku, jalan nasa rohaku di bagasan mamuji gowarna nabadiai. Puji ma Tuhan debata ali tondiku, jala unang tung halupa hondenggan ni basana sudina. Ibana domani sadosam sudina, jala ibana pamalum akasahitmu sudina. Ibana palua hokosam sian hamagoan, jala dilehon tu hodenggan basa dohot asini roha. Para si roha jala pardingkan basa do Tuhan debata labat tarimas jala para si roha gudang dang dibahen tuhita naho bartu dosata jala dang dibalocon tuhita naho bartu hajahatota songon asi ni rohani ama tu aka anakon nado asi ni rohani Tuhan debata dia kana makabihari ibana nungatakas dipatuduho debata honong ni rohana itu hita dinamati Kristus humokop pita uju pardosa dopehita atong dalam malua mahita nuaing sian rimasna dunggabe parpitor hita hinorhon ni mudarnai dibaheni sai pujio ni pamangaku dohot rohaku dohot nasa pambahenako do Tuhan debata olat nion rodisa leleng nileleng na tatangyak ko mapeliat tatu adupan ni debata martangi yang mahita ali dibata manami na di banua gijang hodo haroroan ni saluhod silehon-lehon naringgan dokot nasau di basah na mau liutus hupa sahat tamima
sian nanilihon mi tuhami pilihan nami tuho, sai jalo may gabe uap na hucus di jolom, pasu-pasu may jala ramoti, asa huparhasea kami pilihanon pati bulhon harajaw mo, di tonga-tonga ni huriam dohot di portibio, buhay marohan nami marhiti-hiti todim, asalam hutada hami gudang ni silehon-lehon mi tuhami, asalam gir-gir hami madok mauliate tuho, marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tuhan di batama namin nabar habang sa di atas ni saluhut. Nung apatar huwida hami holong ni roham nagodangi. Gumudang duisian holong ni rohan ni ama-ama dohot ina-ina di anakon na. Tung naso tartibang nugudang dohot arganis lehon-lehon mo di hami. Ayanak muna sasadai. Disuruho gabi jol mamanaon pardangolan. Icak-icak dohot pastap-pastap. Gabi tarpajal imada jala tuhamatian humokop pami. Mauliate maroha nami, ala naung sai utang nami, jala malua hami sian dosa, siak kamatian lukot sian gonggoman ni sibulis, ala ni i pujion nami maguarmu nabadiai, ala naung dipatupa anakmu pardomuan, pardingganan nami tuho, ali Tuhan Yesus Kristus biru-biru ni di bata, naung mamursan dosa nami lukot dosa ni hajul maon, mauliate maroha nami tuho. Jala pujion nami mahoro di saliling nililing na, say tatap mahuriam, nahinokop mo jala na pinapungumi, say pahot madihami hasesaan ni dosa, dohot dame na pinatupami, say pahiyas jala parbadiay mahami, asa tarbua ko hami tubanwa gijang, pasaor ho kami tuakan nabadiay, say bunuh jala parsilak ko majol manaburuki, dohot sakap-sakap naruan na dibagasak kami, asa unang marlida kami mandapoton ama na di banua gijangi. Hupasahat kami madiri nami tuho. Jala huleho kami rohan nami bahen ingananmu. Ala naung dihokopo hami. Diho mahami jala ho dihami. Say unang luas sami sirang siako. Dongani mahami jala saor maho tuhami. Say patugu mahaporsiaw nami tuho. Asahot laka nami rodi ujung ni hamatian. Say ramoti. Akaruas muna mamaritahon holong ni roham, dohot dalan naung pinatupami. Atong mana mangulu manang mate pehami hodo Tuhan nami, dohot raja nami. Say asima roham, ingot mahami di hasangapomi, calabuan hami tu hasonangan, na dilabung ni di bata. Amin alia nama nami na di banua gijang, say pinarbadia maguarmu, say roma harajaumu. Say saut malomo ni roham di banua tongaon songon na di banua gijang lehon matu hami sadarion hangoluan siapari sesama dosa nami songon panisa nami di dosa ni dongan namar dosa tuhami una kami to gihon tu pangujunan palua mahami sian pangago. Pasu-pasu jala diramuti Tuhan di batama ho. Disondakon Tuhan di batama buhina tuho jala asima rohana midaho. Didopakon Tuhan di batama buhina tuho
Cala di pasaur hon madamena tutodim.